Hais nyob zoo, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Hnub no kuv yuav los ib qho qhob noom nroov nas noj, ces los peb mus saib tag nrho cov khoom kuv npaj yom. Ok, ces cov khoom tag nrho kuv npaj yog muaj npaum li no na yom. Kuv siv khoom tsawg tsawg xwb, kuv tsis siv khoom ntau na yom. Ces qhov no yog ib qho butter na. Qhov no ces lawv twb ua ib diav ib diav na yom, ces kuv siv li ob diav, 2 tablespoon na. Ces kuv mam li qhia nej tias kuv siv li cas na. Ces qhov no yog ib daim yij na yom, yog cov ua kom cov ncuav su su xwb. Ces qhov no yog ib qho ntsev, ib lub qe, ces kuv siv 1 cup milk, yog cov milk me nyuam haus haus xwb. Ces qhov no yog pob hmoov no xwb na yom, nej yuav tom tas laj Meskas muaj ntau. Ces qhov no yog sugar xwb na. Ces los peb mus muab cov butter coj mus kib na yom. Ces qhov butter no no ces kuv txiav li 2 tablespoon no coj mus kib na. Ib qho me me li no xwb na yom, muab kib li no, tso hluav taws kom li, tso hluav taws li medium xwb na. Ces muab kib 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 kom yaj tag xwb na. Ok, thaum muab do do nws yaj tag no na yom, ces yuav li no xwb na. Li no xwb. Ok, thaum tau li no na yom, muab tsaws coj los cia li no ces hliv milk rau na. Hliv cov milk rau. Ces qhov no yog ntsev os. Muab do do li no na yom, ces mam li rau sugar rau. Ok, ces rau sugar rau na. Sugar no ces kuv rau ob diav noj mov xwb na yom. Yog tias nej nyiam qab zib dua no los nej mam li ntxiv sugar rau na. Ces kuv tsoo lub qe rau yom. Muab do kom sib qhaub tas ces kuv rau ib daim yij no rau na. Kuv rau tag nrho ib daim os. Hliv tag nrho ib daim yij rau na. Tau li no lawm no ces muab cia li 5 nas this na. Muab cia li 5 nas this peb mam li ua cov hmoov na. Ces kuv muab kuv cov no coj los hliv rau hauv tais na. Ces cov hmoov no peb khau na. Peb khau kiag os. Ces cov hmoov peb ntawm peb khau na yom, yog tias nej xav ua ntau tshaj no los nej mam li measure nej cov khoom kom ua ntxiv xwb na. Tam sim no ces rho tes zuaj xwb na yom. Kuv ua tsawg tsawg xwb ces kuv thiaj li ua khoom tsawg tsawg xwb na yom. Ho yog tias nej xav ua kom ntau ntau no ces ntxiv khoom kom ntau ntau rau xwb na. Zuaj li no xwb tiag. Ok, thaum tau li no na, kuv muab zuaj tau li no na, ces kuv yuav muab nws cia li ib xuab moos na yom. Ib xuab moos na, kuv muab, tsis muab ntawv ci los tau na yom, muab ntawv ci qhwv los tau, muab cov niag ntaub yam qhwv los tau na. Muab cov ntaub yam qhwv li no. Ces kuv muab ntaub yam npog tas no ces kuv muab ib daim ntaub dawb na yom. Ntaub dawb ntaub dab tsi los tau, muab npog li no cia li ib xuab moos na. Tau ib xuab moos na. Tau li ib xuab moos ces nws muaj ntsis su su na yom, ces muab coj los zuaj li no na. Zuaj li no mus ib me pliag na ces mam li rov qab muab cia li 30 nas this. Zuaj tsis ntev na yom, nws yeej nplaum nplaum tes na, tab sis mas maj mam zuaj, maj mam zuaj li no na. Zuaj li ib me pliag xwb na yom. Zoo li no. Es rov qab muab khwb cia li 30 nas this na. Muab npog cia li 30 nas this mas rov qab los ces mam li muab coj mus kib xwb. Ok, ces qhov no tom qab 30 nas this na, ces nws rov qab su su zoo li no. Ces rov qab muab nws zuaj li no na yom, kom nws tsis txhob muaj cov niag npuas na. Ok, tau li no xwb na. Ces muab ib qho mov peb coj los. Ok, ces kuv muab ua li no xwb na yom. Muab ua li no ces kuv muab de li no xwb, qhov kuv tsis muab txiav na. Yog tias nej ho nyiam txiav no los nej mam li muab txiav na yom. Tab sis mas kuv yuav muab nws ua li no ces kuv mam li muab nws tua ua ib lub ib lub xwb. Xuas yus sab tes ua xwb los nws yeej laib sib sib haum, laib loj sib luag zos na yom. Ces kuv tsuas muab de ib yam no xwb na. Muab sib faib li no kom uas loj sib npaug zos xwb na. Ces mam li muab coj mus kib xwb na yom. Ces kuv muab nws puab ua ib lub ib lub yam no na. Muab puab luaj luaj ib yam li no xwb. Ces yog nplaum nplaum tes na yom, ces koj muab ib qho hmoov peeb coj los so tes na yom, kom nws txhob nplaum nplaum koj thiaj li muab nws de tau thiab na. Ok, ces kuv muab de ib lub ib lub luaj ib yam no na yom, de no cia tas nrho li no na. Tas nrho yog tau 16 lub na yom, yog rau 16 tus na. Ces kuv mam li muab ib qho mov peeb coj los nphoo li no na yom. Ok, ces kuv muab nws ua ib lub ib lub tas na yom, ces kuv lawv muab ib daim ntaub yam li no npog na. Ok, muab npog li no, ces mam li muab coj los puab xwb na. Nws yeej muaj ntsis nplaum tes na yom, tab sis mas muab cov peeb ntawd muab so me ntsis rau txhais tes kom nws txhob nplaum nplaum kom thiaj li puab tau xwb na. Ces xuas xib ntim teg xuab li no xwb. Ces maj mam li no xwb na yom, ib sab tes thawb mus pem ho ib sab thawb nrad los kom no nws ntswj ntswj xwb na. Ua yooj yim xwb na yom. Ces muab kauv li no. Tau li no xwb na. Ces qhov tog kawg pem no ces xuas ntiv tes nyem li no, nyem li no thaum coj mus kib nws thiaj tsis rua na. Ok, tau li no xwb na yom. Ces muab cia mam li coj mus kib xwb na. Ok, ces qhov no yog tus thib ob na yom. Rov qab puag nkaus ib yam li qub xwb na. Xuas ntiv tes luam mus luam los kom nws loj siab luag zos xwb na. Ces mam li xuas ntiv tes luam li no xwb. Qhov khi video no tej zaum nws yuav ib nyuag ntev zog na yom. Yog tias nej ho saib no los nej ho maj mam li saib nej thiaj li nkag siab thiab na yom. Los muab quav li no xwb na, ces muab nias li no xwb na, kom coj mus kib nws tsis txhob tawg xwb na yom. Ok, tau li no xwb ces kuv yeej ua li no cov nws pom tag li na. Ok, tam sim no kuv muab quav tau li no tas na yom, ces kuv muab cia li no li 5 nas this na kuv mam coj mus kib. Ho nej tsis cia los yeej tau tsis ua cas na yom. Muab cia li ob peb nas this kom nws ib nyuag su zoo nkauj zog mam coj mus kib na. No na yom, ces tsis txhob tso roj kub kub, tso roj kub kub ces ib pliag nws kub hnyiab ua ntej lawm, ces koj cov qhob noom nws ho tsis tau sia na yom. Ces tso roj li medium, tso qhov cub li low heat ntawd xwb na. Ok, tam sim no ces nws twb pib daj li no na yom. Nws pib daj li no lawm ces tos kom ua ib pliag daj kom thoob plaws ces mam muab npo na. Ok, thaum uas nws daj thoob plaws ib yam no na yom, ces muab npo tawm xwb na. Muab mam kib xwb kib tsis ntev thiab na yom. Muab mam kib kom nws daj zoo nkauj li no ces kuv muab npo rau lub tsis tsis roj no na yom, kom ib pliag cov roj nws nrog kom tas tso. Daj ntxim qab kawg na. Ces thaum kib tau li no na yom, ces kuv muab ib lub hnab zipper no na, puag ta kuv twb nchos ib qho na, ces kuv muab cov no tso lub hnab na, muab tso kiag thaum tseem kub tsawv ntag. Muab tso thaum kub tsawv li no, li no na. Nej mam li daus suv nkawm rau xwb na yom, puag ta kuv daus ib qho suv nkawm rau ces hauv lub hnab no nws tseem muaj suv nkawm na. Ces kuv muab co li no xwb. Zoo nkaus li nws tseem tsis tshua tau muaj suv nkawm zoo na yom. Ces kuv daus ib diav suv nkawm ntxiv. Daus ib diav suv nkawm ntxiv muab co na. Tso pem no xwb. Tau tag li no na yom. Cov pem no kuv kib tau ib nyuag daj zog, tais no ib nyuag dawb zog. Kib tau li no na yom. Kuj ua ib yam yog nej ua rau yus family noj xwb na, ces ua ib yam li kuv qhov recipe no twb noj tsis tag na. Ho yog tias nej yuav ua li birthday los ua dab tsi tej nej yuav ua ntau ntau na, ces nej mam li ua ntau ntau xwb na yom. Kuv qhov no ces yeej laib ntau laib ntau li no na, ces zoo zoo thiab qab tshaj plaws li na. Zoo zoo li no na yom. Qab heev li na. Ok, tau li no xwb na yom. Zoo zoo thiab qab heev na. Es yog hais tias nej ho tsis xav noj qab zib na, es twb rau ob diav rau hauv lawm no ces nej tsis tas nphoo cov no rau na yom, tsis tas nphoo cov suv nkawm no rau na. Ho yog tias nyiam noj qab zib no ces mam li nphoo rau xwb na yom, ces nphoo los kuj nphoo tsis txhob ntau ntau xwb, nphoo me ntsis rau xwb. Qab heev. Yog hais tias leej twg nyiam ces sim coj mus ua noj. Ok, mam li ntsib nej rau lwm daim video na. Yog tias leej twg ho nyiam kuv daim video no ces ho pab subscribe rau kuv thiab na yom. Ua tsaug koj lub sij hawm los saib kuv daim video. Ua tsaug na.